Oh, so mae Chick Boris di dal anwyd. O'n i'n fel a fod y boi. Boi da, ia. Yn gallu gwneud kung flu a pob beth. Ha-chw! Fa ma. Oce. Okay. Hei, sut ti gadw? Iawn. Cofia cadw draw. Oce. A bobl y disgyn i'r llawr. Be? Fel glaw. A mae'r afiechyd ger llaw. A mae'r sgwennu ar y wal. A mae'r byd ma yn sal. Covid-19. Have a ganda. Ooh, ham. Nah, have a proper fucking ganda. Gwranda, gwranda. Dwi'n sa'n byd yn dyddwylo di. Pwy fi? Aros adra. Pam? Mae'r anweledig ar dy ôl di. Sychyd y benoldi. Mae'r anweledig ar dy ôl di. Oh no, here we go, unwaith eto. Do, nes i gwrando ar mam. Oedd hi yn gwybod bod na germs yn bob man. A dyna pam nes i cadw dwylo fi'n lan. Llaw dros y ceg pan ti tagu. Dwi'n siŵr ti misio'r germs ma' nhw'n rannu. Adra yn dy gartra, graf, cadw'n saff. Cadw'n brysur, brysur yn drysu. Yn lan, o lan y tân. Diolch a'i ddiw bo' chdi'm yn byw yn Wuhan. Oes a wirionedd, bo pethau'n dechrau dystewi yn fan ar rwan. Avian flu, swine flu, Ebola, Corona. Ffwta mawth y dwrnod wedyn. Bring out your dead fel dwedol Monty Python. Mae pawb allan o waith wan. Adio i'r problem. Mae paid a poeni. Nogozon yn trwsio'r ozon. Nogozon yn trwsio'r ozon. Ni di bobol y bro. Nws trio'i dinistio fo. Mae yna crac yn y walia. A mae yna tylla y dysgidia. Dwi ddim yn trio odli. Ond yn dwi'n abod Rodri. Oes mae gynnau waith. Mae gynnau contract. Gor y talu bilia. Hogyn bach cuddiad. O dan y grisia. Mae bobl miniog yn dod o stiniog. Pita taffi triog. Byth y ddiog. 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n mynd i lle chwech, gwrdd o rech, fel bom, be gwell, KD. Ond dyn, wel ei dyd i llun, be ffwc, ydi bod yn ddyn, bedrae mon bod yn fi. Boi da, ia, boi da, boi da, ia, boi da, boi da, ia, boi da, boi da, ia, boi da. Boi da, ia, boi da.